A Leqbayel, a Tiqbayliyin, azul fell-awen. Azul, azul d aḥmayan. Amek tettilim arkelli? Ihi, am akken teẓram, aql-aɣ deg yiwet teswiɛt, akken i s-yenna Lwennas, rqiq lḥal-iw. Donc, deg yiwet teswiɛt d tarqaqt, anda i ilaq, akken nella arkelli s Iqbayliyen, ilaq ad nemsefhamet d acu i ilaq ad nexdem, axaṭer wigi, ay atmaten, atan ad qedsen-aɣ-id, neɣ amek i qqaren akken s teqbaylit? Qedsen-aɣ-id, xaṭi. Qesden-aɣ-id. Wigi han qesden-aɣ-id bac ad ɣ-mḥun. Mazal-aɣ ciṭuḥ n JSK-nni. Atan dayen ruyissin wwin-d Ayt Mulud. Wagi wen-d-nniɣ d taddart n Ɛmiruc. Plasint ccix lǧameɛ. Meḥsub, drus n ccix lǧameɛ acu xedmen i tudrin-nneɣ. Tura ceggɛen-aɣ-t-id ar JSK. Ad ixdem axeṣṣar deg-neɣ diɣen. Ẓram ccix lǧameɛ akk les pédophiles. Alors comme leǧwameɛ, le confinement atan ulac. Tura ceggɛen-ten-id ar JSK. Qwan warrac i JSK. Les Benjamins, les seniors, les juniors, les pompons akk d imelḥanen, llant teḥdayin, timecṭuḥin. Alors ceggɛen-as ccix lǧameɛ. Aḥeqq Rebbi, ay atmaten, ma neẓra, ay yerna ma nettneḥcam. Nekkni d Iqbayliyen, yah. Ruḥ tura wwet-as ad tekker. A ziɣ s ccix lǧameɛ ara nleḥḥu tura nekkni. La Kabylie kamel, ma temmuteḍ ccix lǧameɛ, ma tzewǧeḍ ccix lǧameɛ, ma tluleḍ ccix lǧameɛ. Wa bac ad d-tawiḍ lbak, ilaq ad truḥeḍ ɣer ccix lǧameɛ. Hey, hey. Ad as-degdeg, ad as-degdeg, agad Rebbi. Ma tennuɣeḍ d gma-k, ruḥ ar ccix lǧameɛ. Ma ur tettarew ara tmeṭṭut-ik, awi-tt ar ccix lǧameɛ. Ma ihlek mmi-k, awi-t ar ccix lǧameɛ. Ma ur tettarweḍ ara, ruḥ ar ccix lǧameɛ. Awi-tt, awi-tt. Ma ur tezwiǧ ara, awi-tt ar ccix lǧameɛ. Ah, hey, hey, agad Rebbi. Ṣaḥa ya Rebbi, ṣaḥa. Donc, les Algérois-agi i yebɣan, i yessetten acḥal ayagi di JSK, twalam akk, même les pages n JSK s taɛrabt, ur ẓriɣ ara acuɣer nekkni ur nesɛi ara ugad yessnen, ugad ad ten-izwiren ar JSK, xeddmen des pages n JSK. Nekk ur ssineɣ ara JSK mliḥ. Alors, ma yella wi yebɣan ad ɣ-d-yefk kra n wawal, ad nruḥ ar uqcic-agi, anda akka i d-yeqqar wagi, sali-yi-d, ad k-id-nsali a gma. Ruḥ, atan fkiɣ-ak-in ssellum, ma tebɣiḍ ad. Ah, ceggɛeɣ-ak-in ssellum a gma. Ma tebɣiḍ ad d-taliḍ, y a pas de souci. Acḥal temleḥ ttejra, acḥal imelḥ wasif. Ya, iḥemmel. Aql-i gar isaffen. Syagi d asif, syagi d asif, syagi d asif, syagi d asif, syagi d asif. Donc, akken i s-yenna winna, sufella d lluḥ, swadda d lluḥ, i tlemmast d ṛṛuḥ. Acu-tt? Aha kan wa tt-id-isefru. Sufella d lluḥ, swadda d lluḥ, i tlemmast d ṛṛuḥ. Wa tt-id-isefru. Ah. Ay, la ccrab a gma yella, kkes aɣbel yella. Ala. Mačči d lqahwa, lɛar d ccrab. Ahan a gma ceggɛeɣ-ak-in, teggumaḍ ad d-taliḍ, ah. Ad ifker, ahan ssefraɣ-tt-id a gma. Ah, la tortue, d ṣṣeḥ. Wallah, ar tessnem ziɣ taqbaylit. Ay, ferḥeɣ ma d-afeɣ akka lɛibad ssnen taqbaylit. Donc, ma yella wi bɣan ad d-yalin, Azul Dda Ḥmed, s Tizi Raced. Azul a gma a Lḥusin. Azul i ṣḥab Tizi Raced. Ḥadim Saɛid. Ad k-id-saliɣ a Ḥadim Saɛid. Yagi k-iqqar sali-yi-d. Belkacem Kabil. Ẓer alamma d aqbayli keččini, teččureḍ d lvert. Teččureḍ d drapeau algérien. Azul fell-ak. Azul a Dda Ḥmed. Teččureḍ d lvert, nniɣ-as wagi waqila d azzayri. Allo, allo. Azul fell-ak. Atan iruḥ. Ulac ayennat, ulac, ur tesɛim ara la connexion, agad Rebbi, nɣan-ken. Tamurt n lpitrul. Tamurt n lpitrul, ulac la connexion. Ih. Ak iqqar d aẓeṭṭa, xaṭi, mačči d aẓeṭṭa, d ifekren dayen ɛedda-yas tinna. Alors, anwa yebɣan ad d-yali, ah? Mačči nekk ara iheddren kan, ah? Ajṭra. Murad Aqbayli, k-iqqar sali-yi-d. Atan a Murad Aqbayli. Wallah, nebɣa ad nqeṣṣer ciṭuḥ ay atmaten, ma ulac uɣilif. Ad nehḍer cwiya akkagi ɣef ccɣel-agi, meḥsub ɣef ccix lǧameɛ-agi d-wwin ar la JSK. Mazal ad twalim ccix lǧameɛ di la wilaya. Mazal ad twalim ccix lǧameɛ di la dayra. Mazal ad yuɣal lmir d ccix lǧameɛ i d lmir. Ya, ur tesɛum ara lmir akk. Lmir d ccix lǧameɛ, direct. Ad tkecmeḍ, ad tafeḍ taktabt n Leqran, ad iwet ar daxel. Mačči d lqanun, ad yettxezzir Leqran. Surat Nnisa, ma d tameṭṭut ara ikecmen. Surat Lbaqara, ma d tafunest ara ikecmen. Surat Leqwada, ma d aqwad ara ikecmen. Surat Lḥerki, ma d aḥerki ara ikecmen. Surat n wergaz, din akk ara ilin leqwanen. Axxam iqewqawen, ay yuɣen, ay yuɣen irgazen ur ttrun. Ṣaḥa ya Sidi Ṛebbi. Aha, wah. Ah, ulac a gma, atan Ayt Yusef, ad nruḥ ar Ayt Yusef. Atan Ayt Yusef, non, ulac ayen akka. Ça, hop, hop. Direct, aucune réponse de l'invité. Ur ẓriɣ ara ayen akka, acu akka yeḍran diɣen. Ɛni nettwasinyali déjà. Ad nruḥ ar Remḍan. Ah, ulac les j'aime, ulac les commentaires lɛali, bien sûr, wayen d asemmiḍ, deg wasif. Ah, refus. Atan Remḍan refus. Aqbayli. Amaziɣ. Ah, nceggeɛ-ak-in, refus. Sali-yi-d. Caref, Amaziɣ. A Caref, ur sɛiɣ ara la caméra-inek. Ur sɛiɣ ara la caméra-inek. Bon, anwa nniḍen i d-yennan sali-yi-d tura? Yamin Yeḥyawi. A Yeḥyawi, atan, ha-t-a gma, direct. Ha nceggeɛ-ak-in sellum. Ma d-taliḍ. Ɛawed nqeṣṣer ciṭuḥ. Aha, nceggeɛ-ak-in, a winnat, ha. Imi tennam tettwalim d acu i iḍerrun akk di la JSK, ara tettwalim amek i bɣan vraiment ad kksen le K-agi, ad t-rren arabe, JS arabe, amek bɣan ad kksen Mellal, ur ten-nḥemmel ara, amek bɣan vraiment ad sseɣlin le symbole ameqqran n ddunit-nneɣ. Donc, tella yiwet n lḥaǧa nniḍen diɣen, takita widak akken qui sont contre la statue n Cacnaq di Tizi Uzzu, ilaq ad teẓrem belli leḥsab-nneɣ yebda-d s Cacnaq. Yennayer nxeddem-it s Cacnaq. Donc, ad ken-ihdu Rebbi, afet-as i Cacnaq tranquille, Cacnaq neḥwaǧ-it di Tizi Uzzu, akken neḥwaǧ Aksil, akken neḥwaǧ akk Masinisa, akken neḥwaǧ Yugurten, akken neḥwaǧ, amek i s-qqaren, Takfarinas, akken neḥwaǧ-itent akk les statues-agi di Tizi Uzzu. Donc, tixret akk i la polémique-nni, wwin-awen-id Cacnaq, wwin-awen-id Cacnaq, ur d-wwin ara Cacnaq. Cacnaq, c'est la décision des jeunes kabyles. Mačči d nutni, bien sûr, bon, la l'autorisation udabu afuḥan, amesbaṭli, lameɛna d Iqbayliyen i t-iplasin, xas akkenni ulac drapeau Imaziɣen dinna asmi t-plasin, maɛlic, Cacnaq-agi d Azzayri. Yuɣal-asen d Azzayri, maɛlic a sidi d Azzayri, ar asmi ara d-nawi l'indépendance, ass-nni, as-neɛleq drapeau kabyle, as-neɛleq drapeau Imaziɣen, en plein centre de la Kabylie. Voilà, donc, a gma, atan ulac, ad teqqareḍ sali-yi-d, ulac. Ad nruḥ ar wayeḍ. Ha-t-an a Nassim Robert. Ulac-ik a gma Nassim Robert. Sali-yi-d, Murad Aqbayli. Ha-t-ah, akin ɛawdeɣ Murad Aqbayli. Voilà, atan ɛawdeɣ akin a Murad Aqbayli. Azul. Azul a Murad, azul a gma, azul d aḥmayan. Azul, azul. Amek tettiliḍ? Azul a Dda Ḥmed. Amek tettiliḍ a gma, ça va? Ça va, i keččini? Aql-aɣ rrif n wasif. Ça va, très bien, irkelli, i keččini? Nniɣ-ak aql-aɣ rrif n wasif. Acu ara d-tiniḍ? Acu ara d-tiniḍ, acu iḍerrun akk di tmurt-nneɣ? Awa, dinna, acu ara k-d-iniɣ, tifit ya ḥaya dagi, yif-it dagi, d lkumba dagi i yella, mačči dinna. Ah, ẓriɣ, non, tmurt taqbaylit, nniɣ-ak, d acu tenniḍ akkelli? Acu iḍerrun akkagi, acu ara ɣ-d-tiniḍ? Tamurt taqbaylit daymen tbedd, toujours tbedd, teẓriḍ amek, tbedd s uselway-nneɣ Mass Ferḥat, tbedd s warraw-is arkelli, tbedd s les militants n MAK, dagi si tbedd tmurt taqbaylit. Aḥuddu, aḥunnu fell-ak. I JSK-agi i bɣan akka ad tt-id-awin daxel n tcekkart, d acu tenniḍ deg-s? JSK si zik, si zik, le système-agi ḥram akked iɛerbuben-agi, teẓriḍ amek, les dimuḥ-agi, arraw n leḥram-agi, bɣan ad sseɣlin toujours aqbayli, parce que Mellal d argaz, mačči d aɛeṭṭay am nitni. Voilà, mačči am Muḥ Crif i s-yettaken les sandwichs. Mellal iɣleq-asen tiḥuna. Muḥ Crif, wer t-iṛḥem Ṛebbi, mmi-s n leḥram-nni, a ɣ-d-ittceggiɛ ipulisiyen daymen i nekni. Ouais. Awa, ttun akk, ttun akk lɣaci 10 snin-nni. Ouais. D argaz u nneṣ. Yerna d ani la tenue de tête. Tura keččini, en tant que jeune, tu vas proposer quoi i tmurt taqbaylit bac akkenni ad nḥareb ɣef Mellal, ad nḥareb ɣef JSK, xaṭer ma nḥareb ɣef JSK, donc ad nḥareb ula ɣef Mellal. D acu tebɣiḍ ad tproposiḍ keččini? Est-ce que, c'est-à-dire, l'appel que tu veux lancer aux jeunes kabyles, d acu i ilaq ad xedmen ass-agi? Nekkini, s yiman-iw akken ttwaliɣ, ad d-fkeɣ kan tikti d tamecṭuḥt, akkagi kan s lɛeqliya-w. Ttwaliɣ ilaq ad nexdem un plan de sécurité ula d nekkni, ula d nekkni ilaq ad nmarci pour Mellal, pour Mellal, voilà, nebɣa Mellal. Aḥuddu aḥunnu fell-ak. I ccix lǧameɛ-agi d-fkan ar JSK, d acu tenniḍ deg-s keččini? Ccix-agi lǧameɛ i d-fkan ar la JSK-agi, mmi-s n leḥram-agi, ur neḥyaǧ ara nekkni ccix lǧameɛ di la Jeunesse Sportive Kabyle. On n'a pas besoin de religion dagi. On a besoin de la laïcité. Tura wagi, mi ara tekcem akken ar JSK, ɣef lweḥda ad tafeḍ ttẓallan akk i les tribus. Akken kan ay d ccix ad ttẓallan akk i les tribus. Mi d lɛaṣer, ad ḥebsen lmatch, ad ttẓallan akk i les tribus. Ad yecbeḥ wannect-agi. Ilaq ma tkecmeḍ ar stade ad tawiḍ taḥsirt. Hello, hello. Ad aɣ-d-rnun tiqubtin ar dinna. Ah oui. Ad aɣ-d-rnun yiwet tiqubtit. Nniɣ-ak ad tawiḍ taḥsa. On n'a pas besoin de religion. Mi tkecmeḍ ɣer lestad. Nekkni nebɣa. Mi tkecmeḍ ɣef, par exemple, ad tkecmeḍ ɣef 12 ad teṭṭfeḍ amkan, ad tawiḍ taḥsart ɣef 1:30 ad tẓalleḍ, ɣef 3 ad tẓalleḍ, ma yeṭṭef-ik lmeɣreb dinna, ma yekfa lmatch ɣef lmeɣreb ad tẓalleḍ, mbeɛd ad truḥeḍ s axxam. Awa xaṭi, ayagi ur d aɣ-yeɛni ara, ur neḥyaǧ ara taẓallit daxel stade neɣ ayen nniḍen. Neḥyaǧ taqbaylit, neḥyaǧ la statue n Maɛtub, Ben Ferḥat, wayen nniḍen. Neḥyaǧ taqbaylit. Tanemmirt-ik a Ḥuddu, aḥunu fell-ak. Ṣafi, ilaq, d'après toi, ilaq Leqbayel ad akin ciṭuḥ, ilaq ad d-kkren, meḥsub, ad xedmen une marche pacifique, ad s-inin halte à cette, amek ara s-nsemmi tura, dayen, neɛya, ah, ad s-inin neɛya. De toute façon, ur d nekkni ad nhedder ɣef ccɣel-agi déjà, ur d nekkni nmarci pour Mellal, nebɣa Mellal, nebɣa taqbaylit ad teqqim, nebɣa les détenus-nneɣ ad d-ffɣen am Lwennas Ḥamzi, nebɣa la JSK ad tayi, ad teqqim toujours s Iqbayliyen. D acu tenniḍ, lukan ad nɛeggeḍ i la diaspora, ad nɛeggeḍ i la diaspora i yellan akk dagi, ad s-nini belli, par exemple, ad nxedmet un rendez-vous à République, mačči ar Stalingrad, ad nxedmet un rendez-vous à République, ad nxedmet une marche contre ccɣel-agi i txeddem akka ddewla, contre ccix lǧameɛ-agi d-wwin à la JSK, daɣen takit, les bâtons dans les roues-agi xeddmen i Mellal. Voilà, acu tenniḍ, yeɛni, lukan ad d-kkren dagi diɣen, ad xedmen une action, ad nruḥ ar République, un dimanche ṣṣbeḥ, neɣ acu, ad nexdem une marche contre, c'est-à-dire ad nexdem une marche bac akken ɣef ddewla-agi ad ɣ-teǧǧ tranquille, ad teǧǧ tamurt taqbaylit tranquille, ad teǧǧ le symbole de la JSK. Est-ce que d ayen yelhan ad nexdem neɣ ala? Xaṭer tura mačči ad nettberriḥ kan i tmurt taqbaylit. Ula d nekkni dagi ilaq ad nḥerrek ciṭuḥ. D tikti i yelhan, bien sûr. Aḥuddu aḥunu fell-ak. Ṣafi, ad nɛeggeḍ ihi, ad nɛeggeḍ i le MAK, ad s-nini a weddi, ma yella wamek ara ɣ-d-organizim une marche di Staline. Nniɣ-ak ad nɛeggeḍ i le MAK, ad s-nini ma yella wamek ara ɣ-d-organizim une marche, puisque nuni kan i izemren ad d-awin l'agrément, tout ça, l'autorisation. Ma yella wamek ara nexdem une marche di République, vive Mellal, vive JSK, halte à la répression, halte la défaillance, halte la colonisation de la Kabylie. Ahan iruḥ uqcic-agi. Anwa yebɣan ad d-yali nniḍen? Hani Sufyan, aḥuddu aḥunu fell-ak. Anwa yebɣan ad d-yalin? Akli Muḥend. Akli Muḥend, waqila sya déjà ki d-ssaliɣ, c'était impossible. Ahan ceggeɛ-ak a gma Muḥend. Azul fell-ak, azul. Azul a gma, azul d aḥmayen. Azul fell-ak, aql-i deg wasif. Azul s umata fell-ak, bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ yiwen wawal. Ad k-d-iniɣ yiwen wawal, ad k-d-iniɣ yiwen wawal, nekkini qqaren-iyi Muḥend Akli Lekwaɣeḍ, mi win i tura i d-yulin akken tura. Win i d-yulin akken tura, akken i Ferḥat, dɣa isem-is Ḥennaci, inɛel-it-id akk Ferḥat, ur t-id-yettnɛil ara akkenni, akken t-id-inɛel akken netta. Ḥennaci yemmut, ad ruḥ ad t-id-inɛel, d leḥram, d lɛib fell-as. Maɛlic tura, nniɣ-ak, fkiɣ-d, asma, netta gar-as d Rebbi. Asma, mačči d kečč i d Rebbi, mačči d kečč i d Rebbi ad tḥasbeḍ. Mačči d kečč i d Rebbi. Ula nekkini aql-i ḥasib, ula nekki mačči d Rebbi ara iḥasben i d-nniɣ akka. Nniɣ-ak, ini-aɣ-id keččini tikti-inek. Nekkini ẓid ad k-d-iniɣ, ruḥeɣ spécialement ɣef JSK, ɣef JSK bac ad waliɣ JSK, dagi Fransa i ruḥeɣ ɣer tmurt bac ad waliɣ JSK, ad waliɣ JSK. Nekk ddiɣ d Mellal jusqu'au bout. Mais asmi t-walaɣ belli, asmi xedmeɣ-d même les vidéos sur internet, asmi t-walaɣ belli yelɛeb s les entraîneurs, yewwi-d winat, yewwi-d Buzidi, iruḥ iḍegger-it deux fois, yerna deg wass-nni i ǧǧiɣ Mellal nekkini. D ayagi sɛiɣ ad wen-t-id-iniɣ, ma d ṛma astaɣfirullah. Et le résultat, est-ce que Mellal, il a remonté la pente, est-ce que Mellal yekkes-d les relégations, la JSK, 10 snin, neɣ 6 snin, La ara nettergigi, ama tṣubb ad truḥ ar ugudu. Anka asmi d-iwweḍ Mellal, nniɣ-ak-id ɛebdeɣ-t, illa baba, illa netta. Ɛebdeɣ-t, ddiɣ yid-s, ttnayen-iyi-d lɣaci fell-as. Ddiɣ yid-s jusqu'au bout. Ziɣ ad k-d-iniɣ, asmi la dernière minute-agi, la dernière minute-agi, nexṣer contre lui, nexṣer contre CRB 3-0, plus yewwi-d Buzidi. Ayen ad t-id-yawi, d acu i t-yewwin ad t-iḍegger. C'est-à-dire, d lweqt i d-yettawi s les supporters. Nekk ttruḥuɣ spécialement sagi ar Fransa bac ad waliɣ JSK. Spécialement i ttruḥuɣ ɣef les matchs bac ad ten-waliɣ. Alors, am widak ad d-yasen am Mellal, kif kif. C'est tout. Dagi bɣiɣ ad k-t-id-iniɣ nekkini. I tura keččini, est-ce que tebɣiḍ ccix lǧameɛ-agi d-wwin? Ur bɣiɣ ara ccix lǧameɛ-agi nekkini. Ur bɣiɣ, je suis contre ccix lǧameɛ-agi nekkini. Je suis contre, je suis contre à 100%. À 100%. Mais ad k-d-iniɣ, nniɣ-ak-id nedda d Mellal, nekk yiwen am nekkini, mačči d aceggeɛ i d-ceggɛen, neɣ tessuriḍ-iyi-d, ɛtik ṣaḥa, mačči d aceggeɛ i d-ceggɛen. Mais asmi walaɣ belli yewwi-d Buzidi, tusma nekkni, nekk ttruḥuɣ ɣer tmurt, maca, laisse tomber, va. De toute façon, mkul yiwen d ṛṛay-is, mkul yiwen d ṛṛay-is. Hḍer ɣef yiman-ik, xaṭi, hḍer, aql-ak-id d asawaḍ ar Ḥmed Aberkan, ur ttagad ara akk, ini-d ayen teẓriḍ, ayen tettxemmimeḍ akk, ayen yettxemmim wul-ik, ini-t-id. Dagi mačči d Berbère Télévision neɣ la chaîne 2, dagi hḍer-d ɣef yiman-ik. Dagi ayen tesɛiḍ deg wul-ik, ini-t-id. Berbère Télévision, Berbère Télévision, sɛiɣ-tt asmi walaɣ Kamal Tarwiḥt, yewwi-d, iruḥ ar Uyeḥya, sawleɣ-as, nniɣ-as, coupez-it sur place. Coupez Berbère Télévision, ki d lmunafiqin widak-nni, kif kif widak-nni. Wi ad afeɣ tama Kamal Tarwiḥt i la République, as-iniɣ kečči d amunafeq keččini. Jamais, jamais heddeɣ, yerna nekkini Buzgan, ɣef 3 kilomètres wanda yezdeɣ. Ouais. Je suis à 3 kilomètres, mais ayen yellan ad t-id-nini, ilaq ad t-id-nini. Nniɣ-ak-id Mellal, nniɣ-ak-id Mellal yexdem, yexdem très très bien, nɛawen-it akk, nɛawen-it akk, yettruḥ ɣef tuddar, yexdem, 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 mais après, asmi, ilaq ad ixemmem uqbel ad ixemmem lḥaǧa, mačči ad yettjegllib kan. Yettruḥ ɣer les plateaux, yettawi-d yis-neɣ lweqt, kra n wussan akken yettawi-d, ilaq ad yeqqim discret au départ, ad yaru izi. Netta yettjegllib kan, cwiṭ mqerqur, yeẓra anda ileḥḥu, après iruḥ yewwi-d Buzidi à la dernière minute, ttawin-d lweqt yis-neɣ les plateaux ɣef JSK. Ah, voilà, après, mkul yiwen d ṛṛay-is, ɛtik ṣaḥa, la prochaine, inchallah. Tanemmirt-ik, aḥuddu aḥunnu fell-ak, tanemmirt. Ad neǧǧ amkan i wiyi. Ah, ok. Tanemmirt-ik a gma, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Voilà, kul yiwen ilaq ad d-ihḍer, ulac ayen at lamana, ad ken-ihdu Rebbi, ma akken tura ukan ad d-yali wabɛaḍ, ur ḥwaǧeɣ ara ad d-ihḍer ɣef uqcic-agi n Buzgan, ad d-yini yenna-d akka, ini-d ṛṛay-ik. Win i d-yennan yenna-d, c'est bon, dayen iruḥ. Tura, kul yiwen ad d-ifk ṛṛay-is netta, mebla ma yella yettuɣal-d ar deffir, wihna yenna-d neɣ wihna, neɣ tihna tenna-d, neɣ yenna-d, xlaṣ, iruḥ, c'est bon. Ini-d tura kečč ayen tettxemmimeḍ. Allez, vas-y, a gma Murad Tacur. Murad Tacur, ur ẓriɣ ara ayen akka. Ha-t-an a gma Murad Tacur, ceggɛeɣ-ak-in. Azul a Murad. Murad Tacur, azul fell-ak. Mennad Tacur a Murad. Neɣ Mennad, ur ẓriɣ ara. Nekk ur ttwaliɣ ara. Aql-i justement, ẓriɣ d asemmiḍ, gersen ifassen-iw, aql-i deg wasif, aḥeqq Rebbi ma ẓriɣ, ma ttwaliɣ même pas. Azul fell-ak a gma. Azul fell-awen. Azul akk Iqbayliyen, anda ma tellam. Azul d aḥmayan. Amek a Dda Ḥmed, ça va kunwi? Wellah, ça va, aql-aɣ am yimqerqar mebla aman. Ah ouais, atan wasif zdat-k a Dda Ḥmed. Ah, voilà, ad neggez. Voilà, amqerqur ma yekkat ugeffur ad ineggez, ad iddari daxel n waman. Akken i daɣen nekkni. Ouais, ouais. Bon, ad nuɣal ɣer temlil, isem-is, Mellal. Mellal, ce qu'il a fait à la JSK, il est revenu, ça fait pas longtemps qu'il est à la JSK quand même. Ilaq as-nanef quand même au moins 5 ans, 6 ans quand même. As-nanef ciṭuḥ lweqt. Ouais. Il vient d'arriver, ça fait 2 saisons et demie, ça fait pas longtemps. D'ailleurs, ce qu'il a fait avant le confinement, ce qu'il a fait à la JSK, c'est très, très bien. Il était en finale à la Coupe d'Algérie, il était deuxième du championnat, donc il a fait beaucoup de choses pour la JSK. Et il nettoie akk la racaille, dinna, en 1er novembre. Il a fait la mixité, surtout, surtout la mixité, ce qu'il a fait, c'est bien. La mixité, c'est pour dire que la JSK teṣfa, la JSK, c'est-à-dire, c'est un lieu, mačči de la débauche. La JSK, xaṭer tura aṭas, justement, nekkini j'ai répondu lecɣal-agi, la JSK aytmaten d taḥanut. Ma truḥ yemma-k ad d-tawi ayefki, ad txelleṣ. Mi ara truḥ ad d-twali lmatch, ad txelleṣ. Kif kif. Akken ara d-tawi ayefki, neɣ weltma, neɣ ma ruḥeɣ s tmeṭṭut-iw kecmeɣ ɣer restaurant. C'est un magasin, c'est un commerce. Donc la JSK, kif kif d stade, c'est un commerce. Je paye, ad d-waliɣ. Neɣ ma kecmeɣ ɣer ssinima nekk s tmeṭṭut-iw. U d lekdeb ad k-yini yiwen, d leḥram, neɣ ma truḥeḍ ɣer stade, ma truḥ tmeṭṭut ɣer stade, c'est-à-dire diri-tt, neɣ teffeɣ iberdan. Ala. C'est un commerce, am kečč tkecmeḍ ɣer tḥanut. Ruḥ a gma, kemmel, ur bɣiɣ ara ad kkseɣ akk awal. Y a pas de souci. Normalement, déjà, même tiyawin, la Kabylie, ad remercier aṭas, aṭas Mellal i s-yunfen, i s-ixedmen amkan deg la JSK, par rapport à zik-nni, cfiɣ 97, 99, 2000, 2001, 2002, bac ad truḥeḍ ad tkecmeḍ ɣer stade, neɣ ad twaliḍ tameṭṭut deg stade, c'est impossible. Déjà, même nekkni ṣḥab idurar akka ad nruḥ ar dinna, ma ur tesɛiḍ ara lpisṭu, ad teffɣeḍ deg lmatch, ad kem-jajin. Ad kem-jajin dinna. Alors, tura, ce qu'il a fait Mellal, il faut le remercier beaucoup, beaucoup. Il faut le tirer chapeau. Voilà, donc il faut déjà ccɣel-agi kan. Ilaq ad nɛiwen mliḥ, mliḥ. Voilà, mais uqbel ad nuɣal kan ar yiwet lḥaǧa nniḍen, ad k-d-iniɣ, ccix lǧameɛ-agi d-wwin akka ar JSK. D acu tenniḍ deg-s, Ayt Mulud-agi? Est-ce que meḥsub yecbeḥ wannect-agi? Ur ṛwin ara ccix lǧameɛ di tudrin, rnan-aɣ-t-id ar JSK tura. C'est une catastrophe, a Dda Ḥmed. Wallah, c'est une catastrophe. Ay Leqbayel-agi ttkellixen ccix lǧameɛ, s-iqqar di Ṛebbi ad trebḥeḍ, tura keččini, d ccix, ad k-in-ttakeɣ 20000, gma ad k-yefk 20000, lǧar-iw ad k-yefk 20000, ad d-teqqareḍ i Ṛebbi ad trebḥeḍ. Anwa ara irebḥen, d keččini neɣ d nekkni? Nekkni i k-yettaken iṣurdiyen. Ha, twalaḍ? Netta ara irebḥen, netta ad yettkellix lɣaci. Aḥmed Aberkan, i Ṛebbi ad trebḥeḍ, ax a ccix 20000. Aḥmed Aberkan, i Ṛebbi ad trebḥeḍ, ax a ccix 50000. Après, azekka, nekk ur sɛiɣ ara, même pas ur sɛiɣ dduɣ deg ufurgu. A ccix lǧameɛ ikra akamyu. Anwa irebḥen? Surtout la période-agi, ulac les immigrés i tmurt, ulac timeɣriwin, ur ttaken ara iṣurdiyen i tudrin, a Dda Ḥmed, ɣer ccuyux-agi, ils sont dans le rouge cette année. Ah, bla Ṛebbi-nsen, ar d as-nesseɣli ɣer yiwen, ar d as-nqelliɣ duru deg lǧiba n tmurt taqbaylit. Akka tura am les voyous-agi d-iceggeɛ Bumedyen, ar uyennat, les voyous-agi d-iceggeɛ Bumedyen ar la JSK, xaṭer c'est des petits voyous akk, arraw n Bumedyen i sen-semmaɣ nekkini. Donc la prochaine fois, s-neqqar ara les Zdimuḥ. Arraw n Bumedyen-agi d-iceggeɛ ar JSK, dayen kfan ikufan n JSK. Ulac acu ara teččem. Bla Ṛebbi-nwen ar tettuɣalem ar Tunes, widak n Lwad Ɛisi. Ad tuɣalem ar Tunes. Ugaden akk i d-ceggɛen di Cclef, izenzlan n Cclef, izenzlan n Bumerdas. Ceggɛem-ten-id akk ar Tizi Uzzu, yerna sextiren-d les familles arabes. Iɛerbuben, arraw n Bexta akk i ɣ-d-ceggɛen ar Tizi Uzzu, ad tuɣalem akk ansi ad d-tekkam, yekfa uɣrum. Depuis 75, a Dda Ḥmed, ḥaca iɛerbuben i ɣ-d-ceggɛen ar Lezzayer, ar Tizi Uzzu. Ah, bien sûr, bnan les bâtiments i Friḥa, d iɛerbuben iwumi t-fkan, bnan les bâtiments i Draɛ Lmizan, iɛerbuben, bnan les bâtiments deg Iwaḍiyen, iɛerbuben, bnan la cité Ḥeddaden deg Winat i Bgayet, teččur d iɛerbuben, Ticci teččur d iɛerbuben, ẓriɣ xedmen axeṣṣar deg-neɣ ay atmaten. Mazal, mazal, on n'est pas encore soudés, a Dda Ḥmed, gar-aneɣ, on n'est pas encore unis nekni s Iqbayliyen. Mazal, mazal, ẓer acu ad d-iḍrun, mazal. Ad ɣ-d-nfun akk s yihenna, ad ɣ-d-nfun ikkelli, ad d-awin après wiyaḍ anda ad d-awin, ad d-awin les Palestiniens, ad d-awin les Syriens, ad d-awin kulci. Nekni ad neǧǧ tamurt-nni. Tura tinna ḥeḍreɣ-as. Voilà. Ad d-naf, ḥaca Fransa ma tɛawen-aɣ, neɣ mtawa i beɛḍ tmura nniḍen, ad nuɣal ar dinna, neɣ mulac, c'est impossible akk a Dda Ḥmed, on va faire tête ar wannect-inna, c'est impossible. Voilà. Donc, keččini en tant que jeune, en tant que jeune, tḥemmleḍ JSK, d acu ara sen-tiniḍ i Yiqbayliyen yellan di tmurt, pour s'organiser, à faire une marche, pour Mellal, pour soutenir Mellal, pour soutenir la JSK et pour faire, pour dire faqu. Axaṭer tura, ad k-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, Ayt Mulud-agi, il est en justice. Lqanun, quand un responsable, c'est-à-dire un poste de responsabilité, si tu es en justice, tu n'as pas le droit, ils n'ont pas le droit ad xedmen un agrément neɣ une affectation. Donc, iṣurdiyen-agi swayes yekcem akka ar CSA, neɣ l'agrément-agi i s-d-yewwi Nordin Ayt Ḥemmuda, puisque taddart-is, taddart n Nordin Ayt Ḥemmuda wagi, Ayt Mulud-agi, ccix lǧameɛ-agi, donc tarbaɛt-nni n Tewfiq, tarbaɛt n Saɛid Butlufa. Donc, wigi tura, normalement, il n'a pas le droit ad yeṭṭef un poste de responsabilité. L'avocat-agi yellan di Tizi Wezzu, ar JSK-agi, ad s-iniɣ, ilaq ad idéposer plainte ɣef Ayt Mulud-agi, parce qu'il n'a pas le droit, madame ur s-teḥkim ara la justice, ur t-tessekcem ara lḥebs, neɣ ur teffiɣ ara acquitté, xas yeffeɣ acquitté déjà, puisqu'il yesɛa une affaire en justice, 3 ans, d wamek ara yeṣfu au casier judiciaire-ines, bac akken ad yeṭṭef un poste de responsabilité, surtout, surtout ayen yeɛnan iṣurdiyen n ddewla, neɣ les deniers publics, akken i s-neqqaren s trumit. Ruḥ a gma, kemmel. Pour l'instant, Dda Ḥmed, Mellal yewḥel gar-asen. Yekcem yiwen uḍar, mazal wayeḍ uḍar. Ma akken qqaren, yiwen yekcem, yiwen uḍar yekcem, mazal wayeḍ. Parce que dihin c'est des parts sociales irkelli. Donc, zzin-as akk i tura i Mellal, parce que tura débarrassé-t irkelli. Zzin-as irkelli, mais pour que débarrasser, ilaq le capital, ad augmente le capital-ines, que les parts sociales, mazal ad yaɣ les parts sociales, ukan ad yeggri weḥd-s deg la société. Mais yuɛer ad s-zzenzen, yuɛer ad s-fken, ad s-zzenzen les parts-ines. Il peut pas les pousser, ukan ad s-zzenzen s ddreɛ. Bac kan ad s-zzenzen s ddreɛ, yuɛer lḥal. D'accord? D ddreɛ. Oui. Donc, yuɛer lḥal tura, zzin-as akkin, donc, ce qu'on va dire, ilaq akk Leqbayel llan dinna, tmurt n Leqbayel, ilaq ad dduklen, ad ddun d Mellal. Ils ont pas le choix. Ilaq ad ddun d Mellal pour s'en sortir un petit peu dans la bouche de lion. Voilà, neɣ d'un crocodile. Ḥellan-t. Ma yella nenna-d non à l'ouverture du capital. Non. Il n'y aura pas d'ouverture. Ad yeqqim Mellal, on va pas ouvrir le capital. Ça va? Ad yeqqim akken, ad yeqqim Mellal. Dans les parts sociales, sɛan akk les droits-nsen, anida akk daxel, ttikin irkelli, ur zmireɣ ara. Acu ttikin ula keččini, Malek Azlaf yesɛa 10 melyan, yewwi-t-id gma-s d arebrab, yewwi-t-id gma-s d arebrab, neɣ Ḥarirac-nni, trafiquant-nni, winna yettawi-d tikeryas au nom de la JSK, neɣ Azwaw-nni i d-yettawin lqecc au nom de la JSK bac ur yettxelliṣ ara les impôts. Wigi akk c'est des trafiquants, wigi akk normalement ad d-ggren akk i lḥebs le plus vite possible. Nekkini, je lance un appel au procureur général, parce que Lɛazizi iruḥ, tura yuɣal-d Ɛemruc. Ɛemruc-agi, xas akken ur yesɛi ara niveau scolaire élevé, meɛna yesɛa aṭas l'expérience dans la justice, ilaq ad iẓer belli wigi akk ilaq ad ten-yawi ar lḥebs. Wigi akk ilaq ad ruḥen ddeɛwessu n teqbaylit, ad kecmen ar lḥebs. Meɛna yewwet-iyi waɛrab, cetkaɣ i gma-s. Acu ara xedmeɣ? Ulac. Netta, diɣ netta Mellal, ad d-nernu lḥaǧa, aṭas ur tt-yeẓrin ara. Mellal matta am Ḥennaci, Ḥennaci yesɛa société d Bouteflika irkelli. Il a pas gagné trois titres de champion consécutifs pour rien du tout. Donc, yesɛa société, mais Mellal, il voulait pas manger dans ce pain-là. En plus, tɣid lḥirak akkin. Mellal d acu? Mellal acu, faqen-as belli yettekka. D acu kan, lukan i s-ǧǧan Mellal, lukan i s-ǧǧan Rebrab, ur t-wwin ara lḥebs, tili ass-agi mačči akka ara nuɣal. Tili ad nili encore à l'aise, ur zmiren ara akk, ur sɛin ara akk. Ḥennaci Mellal. Bras droit, puisque yerra-t président d'honneur ex Bouteflika. C'est un bras droit-ines. Ama f le centre de formation, ama f winat. Iruḥen amek i xedmen, wwin-as-t ar lḥebs, msefhamen, wwin-as-t ar lḥebs, bac akken ad sseɣlin la JSK, wallah, ma wwin-t, ma sɛan même pas ssebba bac ad t-awin, ssebba-nsen d la JSK, centre de formation, d Mellal, d la Kabylie, d annect-agi wwin Rebrab, c'est tout. Hata. Akka, nekni ɛanaɣ s wass-akini, l'État tuɛa-yaɣ s la JSK, tekkat deg la JSK, xedmen akken i sen-yehwa, voilà. Donc, d akka ad d-iniɣ a Dda Ḥmed, iba tanemmirt-nwen irkelli, aḥuddu aḥunu fell-ak a Dda Ḥmed, ncallah Ad tidireḍ longtemps. Tanemmirt a ḥuddu ḥennu fell-ak ula d keččini. Ferḥeɣ yes-wen ula d nekkini, ad kunwi ad d-ixeddmen lkuraj, ad kunwi ad d-ixeddmen lkuraj. Awa ma nekkni mazal-aɣ aviraj d nnefs. Acu ɣ-yeqqimen nekkni aql-aɣ 63 sna, acu ɣ-yeqqimen? Ma ur d-nexdim ara, ma ur nexdim ara, ur nessakuy ara, ur d-nenni ara, ad nawi ddeɛwessu. Ad nawi ddeɛwessu tameqqrant, ay Iqbayliyen, ay imɣaren yessnen, iwɛer fell-awen ad teṭṭfem portable, surtout ugad yeɣran, fehmen, ẓran, ils sont intelligents, u tesɛam amek ara thedrem, amek ara tessakim, amek ara tessakim tudrin-nwen, ur ttagadet ara. D amɣar keččini, d acu ara txedmeḍ? Di lḥebs neɣ deg, axir i lḥebs, meqqar ad k-refden lmakla, baṭel, kullec ɣef yiman-ik, wala tettɛiceḍ deg uxxam, s yarda ad k-id-tewwet temɣart-ik neɣ tislit-ik, ad k-id-tewwet s ukutbi akkin aẓakin. Tanemmirt-ik. Aya, tanemmirt a gma, ḥuddu ḥennu. Bonne santé a Dda Ḥmed i keččini, vive Mellal. Tanemmirt-ik. Ṣaḥit a Dda Ḥmed. Ṣaḥit a gma. Allez, anwa nniḍen yebɣan ad d-yali? Ah, ay atmaten, la Kabylie est en danger. Ɣiwalut, ɣiwalut. Ah, ɣiwalut, JSK ceggɛen-as-d ilef. JSK ceggɛen-as-d win ad tt-iččen. JSK ceggɛen-as-d win ad tt-isterwsen. D ilef kan i yesterwisen. Lukan d izem i ceggɛen, tili neẓra, maɛlic, ceggɛen-as-d ilef. Ilef ẓram d acu ixeddem. D asterwes i yesterwis. Ilef ma yekcem ar lexla, terwi tebḥirt-nni. Ah, ay Iqbayliyen, ɣiwlet. Ceggɛen-as-d ilef i la JSK. Ceggɛen-as-d ilfan. Kamal Azlef, Malek Azlef d ilef. Yarican d ilef. Sufyan-nni d ilef. Ayt Mulud d ilef. D ilfan, a mmi-s n Ɛmiruc. Ayen akka ɣ-txedɛeḍ a mmi-s n Ɛmiruc. Baba-k ifka tarwiḥt-is ɣef wakal. Mačči ɣef le drapeau algérien. Baba-k ifka ɣef la Kabylie i yemmut. Le colonel Ɛmiruc. Ah, ya mmi-s n Ɛmiruc txedɛeḍ-aɣ. Acu ɣ-tceggɛeḍ akkagi? Truḥeḍ tɛawneḍ Ayt Mulud, a ccix lǧameɛ, tefkiḍ ar la JSK. Drus n ccix lǧameɛ i nesɛa di tudrin. Ah, ya mmi-s n Ɛmiruc, acu ɣ-txedmeḍ? Anwa yebɣan ad d-yali? Ruḥ a gma, ad k-id-ssaliɣ. On n'a pas choisi le moment pour le live, mais maɛlic. On doit sensibiliser tout le monde. Allô, azul fell-ak. Allô, allô. Allô. Aseqsi, aseqsi, ur ẓriɣ ara acu tesmeḥsiseḍ akkagi. Allô, oui. Ana ak-seqsi, d acu tceɛleḍ akka? Allô. Akin selleɣ, hḍer a gma, azul fell-ak. Azul a Dda Ḥmed. Azul a gma, amek tettiliḍ? Ça va, i kunwi? Wallah, ça va. Alḥemdulillah, lmatch i ttwaliɣ. Awa, sneqs-as ihi, amek, acḥal le score tura? Atan 1-0, l'USMA. L'USMA i irebḥen? Ah, l'USMA. Maɛlic. Ah, twala akken ad theddrem ɣef Mellal-agi, a Dda Ḥmed. Hḍer a gma, ini-d, ur d-qqar ad theddrem ɣef Mellal, ini-d ṛṛay-ik. Ad d-iniɣ ṛṛay-iw. Parce que tura Mellal-agi, yella wacu yexdem yelha, yella wacu, yella wanda yessexṣer, tfehmeḍ-iyi-d amek? Ah, non, hḍer-d, hḍer-d, nekkini ulac acu ara k-d-iniɣ. Nekk, je suis pas juge. Tura xaṭer. Wigi d-ismeḥsisen, ad tkecmeḍ akka, ad tkecmeḍ akka tura, ayen iṭṭarun daxel n JSK akka tura, zemren ad k-nɣen, ṣaḥ zemren ad t-nɣen akka tura winna. Déjà, xaṭer Rabiɛ, isem-is, Rabiɛ Celbi, ɣef wacu i d-ihedder ussan-agi, ixeddem-asen akken i sen-ihwa. Ḥeḍreɣ yiwet tikkelt-agi daxel stade, lliɣ nekkini, ḥeḍreɣ akkagi, ur Ɛawed-d, ɛawed-d, asma, ɛawed-d, ɛawed-d, ur fhimeɣ ara. Parce que coupé, atan yuɣal. Ṣaḥa, Rabiɛ Celbi, ɣef wacu i d-ihedder wina n Mellal ussan-agi. D ṣṣeḥ ayen i d-ihedder Mellal, d ṣṣeḥ, ça existe daxel la JSK. Ini-aɣ-d, xaṭi, ulac win, aṭas ur nesli ara d acu d-ihedder. Sefhem-d axir, ini-d, voilà, Mellal yenna-d akka, yenna-d akka. Sliɣ-as i BRTV, yenna-ak a weddi, daxel i yi-ǧǧan ara ad xemmeɣ. Yenna-as Rabaḥ Celbi, ad k-iqqar efk-iyi-d iṣurdiyen, ilaq ad yi-d-tefkeḍ akka. D ṣṣeḥ, yella ccɣel-nni. D ṣṣeḥ, ḥeḍreɣ daxel stade nekkini, 2010-nni, asmi yella wina n Duda-nni d manager, ulac i sen-yeǧǧa daxel stade. Daxel les tribunes d-ibedd, ulac i sen-yeǧǧa, yeṭṭiḥ-asen akk. Ibaḥ Nnaci dinna, ṣṣeɛliḍ-as yeddawar, jamais yuli-t-id wawal. Azekka-nni yeffeɣ-d ujurnal, ruḥen akk. Ruḥen waḥed tlata dinna la JSK ruḥen. Ibayen iṭerrun d ṣṣeḥ. Lecɣal-agi tura, widak-nni akk yellan akk daxel, iqeddem-ihen akk yelha. Wallah, ad k-id-iniɣ, aḥeqq Rebbi, ad k-id-iniɣ, ad theddreḍ ma nefhem d acu bɣa ad d-tiniḍ. Xaṭer tura ur hedder ara i yiman-ik. Sefhem-d s leɛqel-ik. Mačči ad theddreḍ i yiman-ik. Hder-d d acu, acu tura Rabaḥ Celbi-agi, nekk jamais sliɣ yes, sefhem-d s leɛqel-ik. Ḥennaci, yenna-yas ur d-yettebday ara, hder-d doucement, fais tes phrases correctement, nefhem d acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Parce que nekk Rabaḥ Celbi-agi d acerrag n Tizi Wezzu. Xalit issen Dda Ḥmed. Xalit issen Dda Ḥmed d acerrag yettwal. Ur ssineɣ ara, nekkini ur ssineɣ ara, wigi d-yettferriǧen ur ssinen ara. Wala n wid i t-issnen akken i s-yehwa i ixeddem dinna. Ad iruḥ ar din, ad k-in-ifk-id iṣurdiyen, am wacu yettaǧǧa les joueurs-agi. Ad as-iṭiḥ ujwar, yekkat les joueurs. D ṣṣeḥ yekkat-iten a Dda Ḥmed. Ay, la justice, la justice ulac, la police ulac. Ulac, ulac akk, ulac i tzemreḍ ad txedmeḍ. Tura Mellal-agi, lecɣal-nni, yekkes-it, ça va, yekkes-it. Tfehmeḍ amek? Ṣafi, yexdem ayen yelhan ihi, déjà. Dagi acqar ixdem mliḥ ayen yelhan Mellal-agi. Voilà. Mais ixdem ayen yelhan, mais akka tura ma hwa Dda Ḥmed, JSK, ya. U ccɣel JSK mačči kan d abalu. Tfehmeḍ amek? C'est-à-dire JSK ccɣel n uxxam-nni yeɣlin, akken i d-yenna Mhenna Ayt Ɛebdellah, yenna-yi-d awal ayckit. JSK yufa-tt-id d amurḍus, tesraḥ, umbeɛd Mellal yeɛweq amek ara yexdem. Ma ad ikkes rriḥa, ma ad tt-id-islek, ma ad initwayi, ma d, alors Mellal amek yexdem, ikkes-d qbel amurḍus-nni, ikkes-d amurḍus-nni n JSK, yexdem-as tisegnay, yerra-t-id ar ubrid, yuɣal yettnitwayi amkan-nni n rriḥa. Ha-t-an akka acu ixeddem Mellal. Iwɛer, iwɛer, isma yezmir ara weḥd-s netta. Iwɛer, yettseyyi mi yezmir ara, tfehmeḍ-iyi-d amek. Am ilaq nekkni s Leqbayel, nekkni s la diaspora, ad nwali d acu yeḥwaǧ, ma yeḥwaǧ aṣurdi, ilaq ad nesɛu nnif, ad nesɛu idammen n Yeqbayliyen n JSK, ad d-nejmeɛ cwiya uṣurdi, ad s-nceggeɛ i Mellal, ad d-nceggeɛ wagi meḥsub le plus vite possible, axaṭer ma yella nettak-d akk 10 euros, 10 euros par mois i la JSK, peut-être ahat Mellal-agi, ad nṣubi Mellal, ad nṣubi la JSK. Kemmel a gma, kemmel. Allô? Ur s-ǧǧiɣ ara ad d-ihḍer meskin uqcic-agi. Allô, allô? Ahan waqil ur tesɛiḍ ara mliḥ la connexion. Aha, les j'aime, les j'aime, les j'aime, ad ɣ-tessinyali. Iɛerbuben da i ccɣel-nsen. Mi walan abɛaḍ d aqbayli, ad kmasin ad s-ssinyalin. Atan iruḥ lemsyu-nni. Aha kan, ma yella wi bɣan ad d-yali nniḍen ihi. Neɣ ɛawed-iyi-d a gma, ini-d sali-yi-d, parce que ur cfiɣ ara fell-ak. Comment, d nekkini akka i d-yessalin a gma, ha-t-a. Ha-t-an akin ceggeɛ, ha nceggeɛ akin a gma, ɛinat. Tekki kan ɣef la caméra-nni, ad d-taliḍ. Wagi d-yennan akka, comment vous contacter? Atan ceggeɛ akin a gma, ceggeɛ akin, aql-ak-id tuliḍ. Azul fell-ak. Ahḍer a gma, ur ttsetḥi ara, ahḍer. Ahan truḥeḍ diɣent. Niqal tebɣiḍ ad d-taliḍ, après truḥeḍ. Ahan waqila nesɛa yiwet tmeṭṭut. Nesɛa yiwet tmeṭṭut waqila tebɣa ad d-tali. La Berbère i tsemma iman-is. Awi-d ukan a sidi, ma nesɛa tameṭṭut ad d-yali ɣur-neɣ, parce que ula d tilawin-agi neḥwaǧ-itent. Sauf ma yella c'est un faux compte, isem-is la Berbère, ur ẓriɣ ara. Allô? Allô, azul fell-ak. Azul a gma, la Berbère, azul. Tsemmaḍ i yiman-ik? La Berbère, d aɛrab ihi. Ad tsemmiḍ le Berbère, mačči la Berbère, le Berbère, ad txedmeḍ. Non, ur d-ɣriɣ ara bien, ur d-ɣriɣ ara bien. Ɛawed ɣer-it-id bien, mačči la Berbère i s-semmaɣ, xaṭi. Xaṭer yezmer lḥal ur ttwaliɣ ara. Maɛlic, azul fell-ak, azul Dda Ḥmed. Is Berbère. Azul fell-ak a Dda Ḥmed, wallah, ad k-d-nniɣ, ça fait longtemps i bɣiɣ ad nqeṣṣer nekk yid-k. Ok, je suis un petit peu contradictionnel, mais si on reste dans le cadre de la démocratie, ad nemsefham. Ruḥ a gma, ẓriḍ, ma d aḍellaɛ i d-tcureḍ, sneɣli-t-id, ma d tacekkart, sneɣli-tt-id, ma d afwad-ik, sneɣli-t-id, y a aucun problème. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, wallah, akka k-d-iniɣ, ad k-d-zwireɣ deg JSK. JSK, quand on parle sur le plan sportif. Ok. Oui. Sur le plan sportif, c'est un très grand club et c'est plus qu'un club, c'est un symbole de tout un pays, de toute une région, de toute une culture et c'est un grand symbole. Donc c'est automatiquement, c'est un club qui a de la pression. Yesɛa aṭas la pression, yesɛa lɣaci partout, mačči kan di la Kabylie, partout dans le monde. Donc il a beaucoup de pression. Donc pour être un président, il faut assumer ça. Akka i d-nniɣ. Il faut assumer. Donc nekki, pour moi, et pour tous les sportifs d'ailleurs, nekki, sportivement, c'est ad tbeddleḍ trois entraîneurs au bout de 10 matchs, c'est un échec. Akka i d-nniɣ, qu'on le veuille ou pas. Parce que trois entraîneurs, a Dda Ḥmed, qu'on le veuille ou pas, c'est un échec. Est-ce que la logique, est-ce que la logique-agi-inek, neɣ est-ce que c'est une logique qui existe dans le technique, dans le football, dans le sport? Akka i k-d-iniɣ a xuya, ça reste ma logique avant tout, mais normalement daɣen yezmer lḥal llan widak i yekksen xir-iw, mais nekk amek i ssneɣ le sport, ma tchanjiḍ trois entraîneurs au bout de 10 matchs, c'est un échec. Parce que c'est un manque de stabilité, bac ad txedmeḍ, bac, pour avoir des résultats. Ama ara d-tawiḍ un entraîneur, ad ixdem deux, trois matchs, ad iruḥ, après ad d-tɛawdeḍ, ad d-tawiḍ deux, trois matchs, ad iruḥ, après ad d-tɛawdeḍ. Donc l'entraîneur, il peut pas gérer. Ilaq yiwen ad yissin les joueurs. Ilaq yiwen ad t-id-tawiḍ, netta ara ixedmen stage de préparation, d aglas. Ilaq ad ixdem. Ad k-d-gezmeɣ awal, ad k-d-fkeɣ un exemple. Par exemple, tu es enseignant, tu as une classe de, ad d-nini, tu as une classe de 30 élèves. Akka? Tkumaṣiḍ tesɣareḍ-ten. Tesɣareḍ-ten pendant un mois. Tesɣareḍ-ten pendant un mois. Umbeɛd truḥeḍ, newwi-d ccix nniḍen. Umbeɛd truḥeḍ, iruḥ ccix-nni, yesɣer-iten 15 jours, iruḥ, newwi-d wayeḍ. Ça change quoi exactement? Xaṭer, c'est juste un suivi. Non, smeḥ-iyi, smeḥ-iyi. Xaṭer, juste un suivi. C'est-à-dire, chacun sa méthode d'expliquer, chacun sa méthode de travailler avec les élèves, chacun sa méthode de contacter, de transmettre le message. Umbeɛd le troisième-nni, yezmer lḥal yeɣli-d, c'est le meilleur qui transmet le message, c'est le meilleur enseignant. D acu tenniḍ i ccɣel-agi, meḥsub? Ad k-d-ripundiɣ. Ama ara d-tiniḍ ccix n likul, ccix uɣerbaz, ama ad d-tawiḍ un enseignant, yesɛa un programme à suivre. Ok, c'est un programme standard. Très bien, très bien. Donc, soit d keččini, soit d nekk, soit d wayeḍ, le programme, c'est le programme qu'on suit. Voilà. Xaṭi a Dda Ḥmed, smeḥ-iyi. Parce que le sport, les entraîneurs, chacun sa stratégie. Yiwen yettḥab ad ilɛeb 4-2-2, yiwen yettlaɛab 4-3-3, yiwen isked-d, amek i s-qqaren, Ḥemrun, isked-it-id 10, yiwen isked-it-id 9 et demi, yiwen isked-it-id latéral, tfehmeḍ-iyi-d, chacun sa stratégie. Mačči am leqraya, leqraya nesɛa programme, nesɛa un programme ad t-nessuivi. Un programme, il est imposé. Mais les entraîneurs, chacun sa vision. Kul yiwen amek i d-isked le football. Entraîner, c'est enseigner, non? Non, mais nniɣ-ak-d d acu i yellan d la différence, c'est d annect-agi-nni. Kul yiwen s la stratégie n daglas. Kečč umbeɛd ma tesɛuḍ les joueurs. Tout d'abord, ad nkumaṣi deg recrutement. Ama ara d-recruter début de saison. Ilaq d l'entraîneur ad d-recruter, mačči d le président. Akkagi diɣ, ad d-recruter l'entraîneur, isked-d l'équipe-agi-ines ara ilɛeb la saison daglas. Après, mi ara d-yaweḍ yiwen, ad s-d-ɛawdeḍ yiwen l'entraîneur, ad k-yini ajwar-agi nekki, il fait pas partie nekki de ma vision. Nekk ur zmireɣ ad tt-leɛbeɣ, ur k-ttekki ara deg le jeu daglaw. Ad t-yekkarti. Non, tagi ad k-d-iniɣ, tagi tesɛiḍ lḥeqq. Cfiɣ nekkini, jamais walaɣ Ḥennaci imeqleɛ. Jamais walaɣ Ḥennaci deg Iɛeẓẓugen. Jamais walaɣ Ḥennaci di Larebɛa. Zik-nni, ttafeɣ les joueurs n JSK, par exemple, le CRM Mekla, ttferriǧen, yettili l'entraîneur, ttwalin les joueurs ara d-kksen ar la JSK. Ttruḥun ar Larebɛa, i lweqt-nni sɛan une très bonne équipe di Larebɛa n At Yiraten, ttruḥun Serbaḥ, ttruḥun Ɛennan, ttruḥun akk des grands joueurs, nettwali-ten, ttferriǧen, meɛna l'entraîneur-nni en même temps, c'est-à-dire xeddmen la sélection, si tu veux. L'entraîneur yettxezzir, wamma jamais walaɣ Ḥennaci, neɣ asmi-s win akken iɛeddan akken, président zik di la JSK, jamais walaɣ-t iruḥ, akka d-tiniḍ pour la sélection, neɣ pour recruter, neɣ pour acheter un joueur. Cukkteɣ, wagi tesɛiḍ lḥeqq. Mellal, keččini, est-ce que tu es sûr belli Mellal yuɣ-d ajoueur, neɣ il a sélectionné, neɣ il a fait partie d'une sélection? J'ai pas dit annect-agi, yak d-iniɣ, wallah ma ɛelmeɣ. Annect-agi, c'est entre eux. C'est entre nutni. Parce que asmi yella début de saison, yella Zelfani. Donc, nekki, à mon avis, nniɣ-ak d Zelfani i d-ixedmen recrutement, par exemple. On va dire que netta i d-ixedmen recrutement. Ouais. Netta d acu i d-yenna, wala akka la déclaration daglas, asmi, avant la veille, non, pas la veille, mais waḥed 2 jours uqbel le match n Cclef, uqbel ad rebḥen deg Cclef, yenna-yas llan des joueurs qui se sont écartés, yenna-yas wac-iten même pas deg les 18, yenna-yas ufiɣ-d bac d widak-nni i yesɛan l'envie ad leɛben. Eh ben, c'était un coaching gagnant ass-nni. Islɛeb-iten-id, ils étaient même pas deg les 18, j'ai pas les noms akkagi sur ma tête. Mais ils étaient même pas deg les 18, iger-iten-id leɛben deg Cclef, rebḥen. Wagini, c'est akkagi d-isked netta lecɣal. Mais l'ex-entraîneur, yenna-yas nekki, ils font pas partie de mon style de jeu. On est d'accord? Donc, chaque yiwen amek i d-isked. Nekk isked-aɣ-d bac la stabilité i d tamezwarut. Je t'invite même, je vous invite même ad txedmeḍ sur YouTube, ad twaliḍ la déclaration n Ɛibud, asmi yella Ḥennaci. Asmi s-texdem la commission bac ad t-stixren, ihḍer-d, yenna-yas: comment voulez-vous avoir une équipe solide et qui joue pour les titres en libérant 13 joueurs par saison? C'est impossible. Mais chaque année nettɛawad. Mellal, illa wanda i yexdem, illa wanda i yeɣleḍ. Mais anda i yeɣleḍ akken ara ṭṭalen le public, a Dda Ḥmed, parce que c'est un grand club, c'est un club de pression. Nekki, je suis contre. Et ça reste mon avis kan. Bala aytma Leqbayel ad sɛun l'idée nniḍen, nekki avec plaisir. On est dans la démocratie, kul yiwen ad d-yefk tikti n daglas. Mais nekki a xuya, parlons sport i d-heddreɣ, ama tlibiriḍ 13 les joueurs, ama tlibiriḍ des joueurs clés, ils étaient des joueurs clés, am Ben Khalifa, am Chetti, am beaucoup de joueurs, am Salhi, c'est des joueurs qu'on pouvait faire, on pouvait faire quelque chose avec. I tura keččini, smeḥ-iyi. Tura keččini, par exemple, ayen iɛeddan iɛedda, akka. Aql-aɣ, on a eu quand même deux résultats, deux bons résultats, deux matchs gagnés. Attan la JSK dans la bonne voie. Tura keččini, est-ce que tebɣiḍ, smeḥ-iyi, est-ce que tebɣiḍ, on va condamner Mellal-agi, neɣ on va condamner l'erreur de Mellal? C'est-à-dire, est-ce que Mellal-agi tura ilaq ad t-nekkes, ad d-nerr ccix lǧameɛ-agi, neɣ amek ara nexdem tura? Mais nekki acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ, il faut mettre la pression i Mellal dans le sens positif. D acu i iteddun deg le football, a Dda Ḥmed, nekki je suis pas. C'est-à-dire, donc, on doit garder Mellal, on doit garder Mellal, meɛna, c'est-à-dire, il doit respecter, c'est-à-dire, les recrutements-agi, déjà Iɛerbuben di Tizi Uzzu, les joueurs Iɛerbuben-agi ilaq ad ten-id-yawi, parce que nesɛa di tudrin les joueurs ifen Iɛerbuben-agi. Je sais que nekkini, lukan ad iruḥ dans des villages, ad yaf de grands joueurs pendant les interquartiers, les intervillages par exemple, neɣ les interquartiers, ad yaf belli il y a de très grands joueurs, din i ilaq ad d-awin les joueurs. Enfin, c'est pas lui, xas, bon, xas ad yili, mais c'est l'entraîneur qui décide. L'entraîneur, neɣ toute une équipe. Spéciale i wanect-agi, tagi pour donner. Voilà, c'est une équipe, c'est une commission. Voilà, qui vont sélectionner di tudrin-nneɣ, parce que aṭas, aṭas nesɛa les joueurs. Parce que walaɣ d ṣṣeḥ, walaɣ iɛerbuben-agi d-yewwi Mellal akka, yewwi-d kra iɛerbuben, ad k-d-iniɣ, wellah ma ɛejben-iyi. En plus, même ismawen-nsen, ismawen-nsen ur cbiḥen ara i tmurt taqbaylit. Yewwi-d yiwen n Bucɛir, ẓriɣ nekk amek ara s-sleɣ, amek ara s-sleɣ nekkini, zdat gma neɣ zdat yemma. Donc, Amellal a gma, ma anda tɣelḍeḍ, tɣelḍeḍ. Dɣa Bucɛir-agi efk-as akin lkunt-is, ini-as ruḥ ad tuɣaleḍ ar taddart-ik. C'est des joueurs i yettazzalen deg stade et puis c'est tout. Ils font rien. Alors, mais kaci, ma Dda Ḥmed, annect i tenniḍ akka tura kečči, la commission tettruḥ f tudrin, tettruḥ ad txeddem, ad d-tawi les talents d lɛali-tt. Mais ilaq toujours, laqen des joueurs i yesɛan l'expérience, laqen les joueurs i yellan yakan deg le domaine, a Dda Ḥmed, annect-agi existe deg le football merra, deg ddunit merra, laqen-ak des joueurs. Après, t'équilibres l'équipe n dagla-k, ur tezmireḍ ad tleɛbeḍ une Coupe d'Afrique s les joueurs n tudrin-nneɣ. Ihi, ad k-d-rnuɣ une mauvaise nouvelle, attan la JSK, la JSK attan texṣer 0, terbeḥ-itt Magra-agi 1. Le temps, yeqqim-d 85 minutes. Wallah, c'est malheureux, wallah, Dda Ḥmed, c'est malheureux, gma Aziz. Yak dina, nekki atan nekki, ma vision dagla-w, nekki pour ad iqqim Mellal, mais il faut mettre le paquet, Dda Ḥmed, ilaq ad d-tawiḍ les joueurs i yesɛan isem, i yessnen ad leɛben lbalun. Ilaq des noms. U yerna ad ten-id-tawiḍ daxel la Kabylie, di tmurt taqbaylit, mačči berra. U yerna ils sont moins chers, hein. Lukan ad iruḥ ar, déjà, ad d-yawi d idammen, la JSK, d idammen, leɛben ɣef idammen, leɛben ɣef laṣel, u yerna ils sont moins chers. Non, wagi Dda Ḥmed, semmeḥ-iyi, ha, semmeḥ-iyi Dda Ḥmed. Wagi mi teqqareḍ akka, kečči, wagi c'est un projet, c'est un projet i ilaq tura ad nkumaṣi. Tura ur nesɛi ara nekkni des joueurs deg la Kabylie i yesɛan ismawen imeqqranen, Dda Ḥmed. Ur nesɛi ara. Efk-iyi-d yiwen i yesɛan akkagini isem d ameqqran, yettlaɛib d aqbayli. Nekkini ad k-d-iniɣ, par exemple, akk ad iruḥ ar taddart n Ferḥat, ar taddart n Ferḥat Imaziɣen Imula, yella yiwen qqaren-as Fergan, ukan ad t-id-yawi, c'est quatre joueurs arabes. D rebɛa les joueurs aɛraben-agi i d-yewwi akka, i d-yewwi netta. Ad k-d-iniɣ la vérité, il y a de grands joueurs. Ad iruḥ, yella Iger Busban, Lqahra, c'est des très grands joueurs de foot. Les Talmat, c'est des grands joueurs de football. Voilà, llan, les Ayt Ɛidder, Lefriḥa, il y a de grands joueurs deg Iɛeẓẓugen, ad iruḥ à l'équipe d'Azazga, ad d-yawi, ad iruḥ à l'équipe, ila rebɛa ur yettqerra, ur sɛin ara les joueurs. CRM Mekla, Meqleɛ, sɛan de grands joueurs. Mais tzemreḍ ad tleɛbeḍ une Coupe d'Afrique avec les joueurs-agi n Dda Ḥmed, bac ad nili bien. Ayen ur tezmireḍ ara, non, ad t-id-tawiḍ, ad talaseḍ ad k-d-yefk le rendement ad k-id-yefk, ur d-qqar ur k-d-yettak ara. Nekkni d acu i nebɣa, nekkni a wi yufan, a wi yufan a Dda Ḥmed. Mais nekki, à mon avis, nniɣ-ak nekki heddreɣ-ak sportivement toujours, ama ad t-id-tawiḍ ad iruḥ ad ilɛeb contre Zamalek deg Maṣer, neɣ ad ilɛeb contre TP Mazembe, neɣ c'est des joueurs i yesɛan yakan de l'expérience, ssnen i l'Afrique, ssnen, parce que mačči d lbalun kan, ilaq d l'expérience, ilaq. Donc, nekk, à mon avis, a Dda Ḥmed, nekki nniɣ-ak il faut mettre le paquet, ilaq ad irekruti les joueurs, yawi-d deg l'Afrique, neɣ yawi-d anda i s-iɛǧeb. Mais ilaq les joueurs, les supporters d annect-agi i ttdemandin a Dda Ḥmed. Uma nekkni ur nesɛi ara problème ma d Mellal, neɣ yawi-d kan win ara ixedmen d aqbayli, ad yili d agla-nneɣ, d aqbayli, ixeddem, ulac win ur t-ittɛawanen ara. Nniɣ-ak asmi d-iruḥ Mellal-agi, wellah ar ɛawnen-t merra Dda Ḥmed, ar bedden merra ɣur-s, ar ttɛeggiḍen deg lestad Mellal. Il était bien accueilli, il était très à l'aise. Imi d-yewweḍ truc positif. Il faut pas nier qu'il a sauvé la JSK d'une relégation. Ila meɛna, ini tura, amek ara yerbeḥ, amek ara terbeḥ l'équipe n JSK, amek ara terbeḥ l'équipe n JSK avec tout ce qui se passe. Ruḥen wwin-as ccix lǧameɛ, président, isem-is, président winat, CSA. Ini-yi-d amek ara terbeḥ tura JSK-agi. D wagi d ccɣel nniḍen, a Dda Ḥmed, wagi ẓiḍ ak d-iniɣ, wagi yuɛer mliḥ akk. Nekkini ak d-iniɣ, ma texṣer ass-agi, ma texṣer ass-agi, texṣer à cause n Ayt Ḥemmuda-agi. Ilaq ad iruḥ. Ma texṣer, texṣer à cause n Ayt Ḥemmuda. Ur texṣir ara parce que ur tessin ara ad telɛeb. C'est à cause n weɣyul-agi n ccix lǧameɛ-agi wwin. Parce qu'ils sont en train de détruire la JSK. Ben voilà, wwin-as ccix lǧameɛ. Ccix Lǧameɛ di JSK. Je suis contre, Ccix Lǧameɛ yeqqim kan deg la cage n Daglas, yeẓẓal, c'est tout, voilà. Donc vous avez raison. Argaz ixeddem selfie daxel lǧameɛ. Win ixeddmen selfie daxel lǧameɛ, ad s-tefkeḍ laman. Am akar afuḥan, qui en justice. Ah? Wallah, ar kda Dda Ḥmed. Mačči d baɛḍ. Tanemmirt-ik a Ḥuddu Ḥunu fell-ak, ad nruḥ ad nsali wayeḍ. Ok, a Dda Ḥmed, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, merci, bon après-midi. Salut. Merci à toi, ṣaḥit a gma, c'est très gentil. Ma yella wi yebɣan nniḍen ad d-yali, neɣ ad neḥbes? Ḥamid Kam. Ad k-id-nsali a Ḥamid. J'espère ad ɣ-d-tiniḍ ula d keččini ayen ttxemmimeɣ. Allez, vas-y, Ḥamid. Alḥemdulillah a sidi, a ddin n Ṛebbi, sbeḍ aɛebbuḍ-nneɣ a sidi, mi ttul. Ah, sya, sya ulac, acu ay xedmeɣ, gma? Sya ulac, a déjà kečč txedmeḍ l'erreur. Akka i d-ikkumaṣa yes-k a Ḥmidduc. Asma, asma. Ceggeɛ-ak-in ssdum ulac. Ceggeɛ-ak-in l'ascenseur ulac. Ceggeɛ-ak-in amrar ulac. Acu ay xedmeɣ nekkini? Ha-t armi d tura, ha-t. Ad tceggiɛeḍ wigad-agi, akka ad d-ihder, ad yexdem taḥurimt d ckan ara qadem ur s-neẓra même pas ad nhedder. Acu ddin Ṛebbi-agi? Maɛlic, maɛlic, aya. Ruḥ kmaṣi keččini. Ad d-ihder zeɛma ḥeppaɣ sekka, zeɛma sɛiɣ akk la politique, ulac akk. Akk wway ɛebbaḍ-nneɣ d iẓẓan iwlin, iẓẓan uqerru ttlaben akk, zeɛma ur sɛiɣ akk la politique. Ad d-ihder, ad d-dénoncer, am ičefčufen-agi, ad ddin Ṛebbi, ad d-ihder, ad d-ihder zeɛma la technique, ajhur-agi, sportif, ma tesɛiḍ, ad tpostuliḍ, ad txedmeḍ l'entraîneur, mačči dagi ad teqqareḍ ajhur-agi, tagi mačči d tamsalt n wejhur. Fehmeḍ? Ouais. Deg wasmi d-kkreɣ d abal, deg wasmi d-kkreɣ d abal, a Dda Ḥemma, ur d-hedder ara ɣef ubalun, tagi, akka tura mačči d tamsalt n ubalun. Ad tezwir akka, très important. Ačefčuf-agi, azlaf-agi. Yenna-d ameslay, j'ai remarqué, acḥal i yetbeɛ l'affaire tura, acḥal i yetbeɛ l'affaire, yenna-d umeslay wacu i t-id-yebdan. À ton avis, d acu? Yenna-yak JSK d l'équipe n sport, l'équipe n ddabex, c'est tout. Ah, ya ddin n Ṛebbi. Ad rxis winna. Ah, winna gma-s d arebrab. D gma-s i d-yewwin iṣurdiyen i Buxarfa. Ah, pasteur d yemma-s, d gma-s, neɣ d yemma-s, neɣ d weltma-s, je m'en fous. Ugad-agi, après, wwin-d as-iqqar, netta i yessnen ixdem, d'accord, mi d-yusa Mellal-agi. Axaṭer mi d-yusa Mellal, yusa-d adrim, tagi tihen, ana qqar tura nkumaṣ ad zeɛfeɣ Mellal-agi, eh ben, tura, puisque c'est comme ça, quoi, troisième division, bla Ṛebbi mi iruḥ-itt. Ah, tura s lbunya. Ay, ay. Bla Ṛebbi mi iruḥ-itt. Am učefčuf-agi da yeqqaren, wagi yeqqaren, yusa-d, sṭerḥeb, akk yesɛawnen, amek ad d-tga tɛawen akkagi? Aḥram-agi, tarbaɛt-agi, kul-ik, i s-d-imuḥ, ikumaṣa lmus, les tribunes, ad provoquer les problèmes daxel la tribune, daxel la tribune, yella, akken, ṣubba syagi, ṣubba syagi s Fransa, qqimen, azekka ad d-uɣaleɣ kecmeɣ ɣer lmatch. Kecmeɣ ɣer lmatch. Ad sṭerṭuren akkagi, wigad-agi i d-ihedder ɣef ujhur, mačči problème JSK, ur d-ihedder ɣef ujhur. Wallah, ma d ajhur. Ačefčuf-agi, wwin-d, ačefčuf-agi, Ayt Mulud deg Abed Čamart-agi ṭṭḥan. Ukan yexdem JSK, illa déjà uqbel ad d-ismel lagi. Uqbel ad d-ismel lagi. Illa asmi s daɣen azlef-agi akked Yarican-agi. Ačefčuf am wagi taqbaylit ihedder-as iqqar, ana ma nruḥ s lecrab bac nakel ṭṭɛam. Ah, ya ddin n Ṛebbi. Ma d argaz, ma d argaz, mačči d plateau i thedder. Ruḥ ad Tizi Uzzu, bded hder-d akked ccaf. Ṣafi, amek ihedder Mellal. Mellal-agi ixuṣ. Ixuṣ, ixuṣ lḥaǧ technique lkulikit, mačči d ayen iweɛren. Tura mi iḥerc ad yerr ddehn-is, ad d-yawi un technicien, parce que netta mi d-yusa, nniy-as ad ixdem, ixuṣ l'expérience, d'accord? Nniy-as ad ixdem, yufa-d JSK d amurḍus daxel ubuddu. D ṣṣeḥ. Yufa-tt-id d amurḍus daxel ubuddu. Donc, ḥnaci, asmi yexdem, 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 mbeɛd après, ur ẓriɣ mbeɛd après ma ɣelben-t, ttminasin-t les voyous deg Tizi Uzzu, uɣalen un voyou, ad yas ad iruḥ ad imminasi, as-in-as txedmeḍ la licence professionnelle i gma-agi, yeqqim akk ubalu. Tfehmeḍ-d a mmi? Yeqqim akk ubalu, ad s-yexdem la licence, akken ad iwet idrimen, mbeɛd après, je m'en fous, yelɛeb neɣ lɛib, ara kif kif. Ḥnaci, Ḥnaci, il encourage les voyous de Boumediene. Ayhu, aṭḥan-agi lkulikit, akken s-nni uqcic-nni, bon, tsupporti JSK, si Tipaza, supporti kan s Tipaza, ur teḥḍi kan ad tkecmeḍ iman-ik gar telwiḥin. Déjà yecbiḥ ara akk ma theddreḍ taɛrabt, yecbiḥ ara akk ad tsupportiḍ JSK. JSK bil isem-is neɣ xaṭi? Noursin ma ixdem JSK-agi. Exact. Acu tuxṣer? Neɣ ugad akka ad d-yini lehdur, ḥaǧa d rien du tout, la page, même pas, la page yesɛa sin, tlata les amis, lkunt-is, ad d-ihḍer ad iɣum taqademt. Ṭṭeẓ, irzi-t, ddin Ṛebbi a sidi. Ata Dda Ɛmiruc ttraǧu kan ad d-tessaliḍ, mi tefqeɛ, ruḥ akk wacu ad d-nini, kul ɣer ttuɣ kecmen bɛad. Awa, xaṭi, ẓer, kalmi iman-ik, s leɛqel, ddem taḥjurt n sskeṛ, akken qqarent tlawin, s leɛqel-ik, kalmi iman-ik, aql-ak-id teẓriḍ ahḍer, asma teẓriḍ ahḍer, ssenɣel-d akk afwad-ik, ssenɣel-d acekkaṛ, ssenɣel-d rgem-d, ɛeggeḍ, c'est normal. La logique, tura, par exemple, tura, par exemple, la, d atmaten deg uxxam. Tagi la logique, ad nehder la logique, lwaqeɛ. La logique, ad nella, par exemple, xemsa yid-neɣ d atmaten deg uxxam. Illa Mellal-agi yefka-yas ṛṛay. Yefka-yas ṛṛay ad isewweq ɣef uxxam. Azul, ad tsekneḍ aqaḍ wigad keččini, aqaḍ teggaḍ, tuɣaḍ am tixsiwin akka. Awa, niqal nniɣ-as ad walin axir, meḥsub asif akk. Ẓriɣ aṭas i iḥemmlen. Aṭas i iḥemmlen akka asif akk. Tebɛed mliḥ awal-agi, ya. Iɣleḍ Mellal-agi, par exemple. Par exemple, ma d nekkini d keččini ad t-ikksen, pas de problème. Axaṭer ad s-nefk ssuq i Ḥmed, meqqer, yettsewwiq xir-is, d gma-s ameqqran, pas de problème. Bla mezzi tura ad isusem. Iɣleb-it ṛṛay, iɣleb-it leɛqel, iɣleb-it tamusni, y a pas de souci. Ad isewweq ɣef uxxam, ad s-nefk ssuq. Mi beṣṣeḥ, ad d-yas wayeḍ, d aɛdaw n la famille-nnek, d aɛdaw n uxxam-nwen, akken ad kkseɣ deg uxxam-agi. Xaṭi, ih, Mellal-agi, ma yella d lemsaxir ad t-ikksen, wellah ma iruḥ-d. Ma yella d argaz, par exemple, ad d-yasen akka, yif-it d aqbayli, yif-it ad ixdem xir-is, déjà netta akken ad ruḥeɣ, neɣ aql-i dagi ad ɛiwneɣ mbaɛid. Yenna-t-id, yenna-t-id, yenna-ak nekkini win izemren ad ixdem deg umkan-iw, ad aql-i da. Ṣaḥit, ṣaḥit. Yenna-ak ma iɛerbuben-agi arraw n Bexta xaṭi. Ur yettruḥ ara, ma yella d ičefčufen-agi ur yettruḥ ara. Ur yettruḥ ara. Ẓer ma tfehmeḍ-iyi, par exemple, axaṭer ad d-yas, par exemple, am Rebrab, ad d-yas, ad s-yini JSK, ad taf tuyat-iw. Yessin ara ballon, ad d-yawi des techniciens, ad k-xellṣeɣ, ad txedmeḍ am tqejjunt. Ad txedmeḍ, tu dois faire ton travail. Ad tsusmeḍ. Mais beṣṣeḥ, JSK-agi, ulac akk, t'as pas le droit à l'erreur, xaṭer xellṣeɣ. Tfehmeḍ-iyi-d a mmi? Mais là, par exemple, akka teqqareḍ, atan abrid-agi i d-yewwi Mellal, atan di la bonne voie. Axaṭer abrid-agi yewwi netta, abrid-agi yewwi netta, d wagi i yessuffuɣen, mais beṣṣeḥ d wagi i yuɛren akk, c'est le plus dangereux. Le plus dangereux d wagi. Axaṭer ma tafeḍ keččini abrid-nnes akken ilaq ad tɛeddiḍ, yesɛa tizermaz, tiɣurdmiwin. Ilaq ad tenɣeḍ bakken ad tɛeddiḍ. D acu i ixeddem akka tura netta? D acu i ixeddem? C'est-à-dire, isellek-d amurḍus-nni n JSK deg ifassen n Ḥennaci, tura ad yettnitwayi, ad yettnitwayi rriḥa. Afas tura, afas tura Ḥennaci-nni ixeddem, acu ixeddem, yessexṣar, après yuɣal yessexṣar, ixeddem-d, ipoisonne la JSK. Ipoisonne-itt. Ixdem acu yexdem, netta d amusnaw, Ḥennaci d amusnaw n ballu. D amusnaw mliḥ, mliḥ deg ballu, yeɣleb Mellal. Mais beṣṣeḥ la poubelle-agi i d-yewwi JSK, c'est une grande, ixdem la poubelle. Après tura, wigad ad nuɣal ar rexxas-agi, bɣan ad kksen Mellal. Lukan zeɛma ad neqqar d irgazen i yebɣan ad kksen, d ṣṣeḥ, y a pas de problème, aql-aɣ dagi. A weddi tessexṣreḍ, atan yusa-d Ḥmed Aberkan ad ixdem xir. Ad ixdem xir-ik, d aqbayli d netta, ṣafi, donc, nekni nettḥewwis kan ad d-fken mieux i la JSK. Mais la, d azlef-agi neɣ d yarican-agi. Mellal-agi mazal yettmeqlaɛ dagi, ad d-yaweḍ akk iḍebbaren i Lalman, wa ad yesɛu lekwaɣeḍ, asmi telliḍ la JSK kečč tettetteḍ. Ma kemm ad d-tawiḍ ṭumubil, atan tettakeḍ, ad tawiḍ des joueurs. Akka ad tegrasiḍ des milliards ɣef warraw n JSK di les impôts. Ah, wa tagi, tayi, d taqdimt. D taqdimt. Ouais. Le problème, acu yettwaɣ lḥal, ayɣer Yarican neɣ azlaf-agi asmi tella JSK tleɛɛeb bac ad teɣli, ulac wi d-iqerben deg-sen. Ah, dinna qerriḥ diddi, dinna qerriḥ diddi. Ɣef wannect-agi, ad k-iɣaḍ lḥal, ad k-iɣaḍ lḥal, lemsaxir-agi ttruḥun ad seḍsayen iman-nsen les studios, ad ɣ-ttarran taḍsa les studios. Ad ɣ-ttarran taḍsa les studios, ad ruḥen, Ad d-rnuɣ tayeḍ. Acuɣer nekni s Leqbayel, lecyax lǧameɛ nettak-asen iṣurdiyen, meɛna qqaren-aɣ-d i Rebbi ad trebḥem. Yerḥem baba-k, Ma kečč d ccix lǧameɛ, ad k-in-ttakeɣ iṣurdiyen, ay d-qqareḍ i Ṛebbi ad trebḥeḍ. Anwa ara irebḥen exactement? D kečč yettawin iṣurdiyen, neɣ d keččini i d-yeqqaren i Ṛebbi ad trebḥeḍ? Ccɣel ma tesɛiḍ iṣurdiyen mačči d leqmar, teqqareḍ i Ṛebbi ad trebḥeḍ. Atan tura, kra yewwi akk tura uṭḥan-agi n Ayt Mulud iṣurdiyen ar Ileqbayliyen, ahan iṭṭef-asen tasawent. Axi qqar-asen i Ṛebbi ad trebḥem i Leqbayel. Ahan netta i irebḥen. Ah, wagi, hedreɣ akk fell-as wagi akked ulac. Lɛibad am wigad n existi ara, yebɣa ad existi. Après Leqbayel-agi xaṭer tthu, akka s-yenna Wayt Mengelt, Aqbayli s tirugza kečč d baba-s, d aɛekkaz deg ufus ad k-yuɣal. Ad t-nerḍ akka i k-yawi. I wagi k-yennan, yenna-k JSK appartient à tout le monde. Asmi truḥ ad teɣli, kkaten akk fell-as. Après tura appartient à tout le monde. Asmi truḥ ad teɣli, azlef-agi, uqbel, iwwi-d amellal-agi, akken ad as-taxren ḥnaci-is. Ini-asen-d imelyaren-agi tin, wagi d nniya, ad t-id-nezlu. Ad t-id-nezlu. Ad t-id-nezlu. Acfa akka dagi d Dda Ḥemma, la baba, truḥ à la prospection JSK, ad truḥeḍ ad k-icebber Rebbi, a ǧahennam ur truḥ. Déjà deg werdan akk d imesdurar, baka ad truḥeḍ zi ad teṭṭfeḍ afurgu. Lweqt-nni, ad truḥeḍ tura s Rebbi hedder. Ad deg ufad-ik. Dagi sinin, dagi i tecreɛ di tferka, ur teḥḍer ma medden twala. Ah! Awa, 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 a Dda Ḥemma, awa, a Dda Ḥemma, awa, ḥeqq Rebbi, d ameqqur tiyita. Tura amellal-agi, ifka-yasen-t-id Rebbi d timmist, d tiɛikert. Ur teṭṭerḍiq, akken ad teqqim. Akken ad teqqim. Ouais. Aya. Lukan ad k-d-iniɣ, par exemple, d acu tenniḍ, l'affaire-agi n JSK, est-ce que ttekkin akk Tufiq i d-yeffɣen ar lḥebs, Saɛid Butlufa, Xaled Neẓẓar, ttekkin akk i ccɣel-agi, rnu-yas bac akken ad kuvrin, ugaden akk i ɣ-ttawin ar lḥebs. Am Lwennas Ḥemzi, akk am arrac-agi, neɣ akk i wwin ar lḥebs, ɣef tmaziɣt, ɣef teqbaylit. Est-ce que meḥsub ccɣel-agi n JSK, c'est pour détourner l'opinion publique, la preuve atan ssawḍen armi ɣ-d-wwin ccix lǧameɛ bac ad yeṭṭef JSK, ad yeṭṭef le CSA, ad yeṭṭef ccix lǧameɛ, yernu juste. Tagi tuɣal-d ay ccɣel d aqdim mliḥ, mliḥ, tuɣal-d d Rebbi-agi, les années 2000. Asmi d-tewwi JSK la Coupe d'Afrique tamezwarut akked l'Ismaɛili de Maṣer. Newwi-d adeg Imaṣriyen, ad d-égaliser Ben Deḥman, akked match nul dagi 5 juillet. Match nul dagi 5 juillet, 5 juillet ṭṭerḍeq. Imesdurar, akked igerdan. Lweqt-nni a Dda Ḥmed, daxel stade, 10 swayeɛ daxel stade. Xaṭi zeɛma ḥla neqqim deg yexxamen, ad ččen Remḍan, les Algérois ad ččen Remḍan, ad ferrǧen lmatch. Ayen yellan i berra yeɣleb ayen yellan daxel stade. Après, finalement, kecmen, ṭṭerḍqen tewwura, kecmen les supporters bla même pas les tickets-nni. Mačči d izli ttkunṭruli. Iḍerban-iw acḥal tewwet irkelli la d-sin rrebrab-nni irkelli txelqen irkelli kif, mbeɛd s JSK i d-ixedmen mouvement, acu tewwi neɣ Lezzayer kamel, neqqar akka la Kabylie. Mbeɛd après le pouvoir-agi ḥram acu yexdem, i teqqar ad d-uɣal akken tura ad d-uɣal awal i d-nniɣ. Syin ad récupérer JSK, ils essayent de normaliser, la normalisation de la JS Kabylie. Attan c'est un club, amek ad d-inuḥ ḥram-agi, buzellef-agi, c'est un club, le football, sport, dagi. Non, JSK c'est un club, c'est un symbole. D azamul n teqbaylit, d azamul imesdurar, d azamul le combat, le combat d'identité, le combat de principe. Tfehmeḍ-iyi? Azekka ad s-répondiɣ i yiwen, ad s-iniɣ, a gma Ḥmed Aberkan, ruḥeɣ Lqahra, Tizi Wezzu, à pied, ferrǧeɣ lmatch, uɣaleɣ-d à pied. Plusieurs fois. Ur nesɛi ara lweqt-nni, neɣ ma yella tesɛiḍ la chance, ad tjgugreḍ i ssellum-nni n lkar n Ɛemruc, i d-ittruḥun ar Lǧemɛa n Sariǧ, arma d Cɛayeb, Cɛayeb ad nkemmel ar Lqahra. Ruḥeɣ Iɛeẓẓugen, wwiɣ yiwen Ɛẓazga ar Tizi Wezzu. Arǧu kan, umbeɛd i Tizi Wezzu, i Tizi Wezzu, ulac wara ɣ-d-yerren, nruḥ-d à pied, ciṭuḥ d tazzla, ciṭuḥ akka, nessaweḍ-d ar Iɛeẓẓugen, ǧiha n 4 heures du matin, mi nwala-d lmatch nefreḥ. Donc JSK si zik deg wulawen-nneɣ, donc JSK c'est notre politique. JSK aytmaten d la politique-nneɣ. Wala tura, a Dda Ḥmed, tenṭqeḍ keččini, axi. Tenṭqeḍ, ad tdifundiḍ JSK, atan wagi d-nenṭeq, wagi d-ihḍer, nekk iban d aqbayli, atan yebɣa ad d-yerr tadint, yebɣa ad d-yerr abuc. Voilà, voilà. Leqbayel. Ma d aqbayli, d aqbayli, ttwaxelqeḍ ur tḥemmleḍ ara, par exemple, le football. Ur tḥemmleḍ ara le football, ça veut pas dire t'as pas le droit de tenṭqeḍ ɣef JSK. Parce que JSK, ad nuɣal ama d awal, mačči d club kan n ddabex, mačči d sport kan. Ha tenṭqeḍ ad tdifundiḍ JSK, hada yeẓṭeẓṭeẓ. Hder, voilà, hata. Hata, exemple. Mbeɛd mi d-nuɣal tura awal-nni, awal-agi, asmi d-yusa Butefliqa akked Ḥennaci xedmen lkulikit, yuɣal, ad k-id-smektiɣ, ẓriɣ ma teẓriḍ neɣ xaṭi, xaṭi teẓram, si 2000, ami iruḥ, ami yemmut Ḥennaci, ami iruḥ si JSK uqbel ad plutôt. Asmi, armi iruḥ, awal le président d'honneur la JSK. À ton avis, ma teẓriḍ? Ur ẓriḍ ara anwa? Wellah ma ẓriɣ, ur cfiɣ ara. D Ɛebdelaziz Bouteflika i d le président d'honneur la JSK. Président d'honneur, winna, après d Mellal i t-yekksen. Le président d'honneur de la JSK. Mbeɛd, après, xaw-t-id, ttawin imelyunen, les voyous, ttawin imelyaren, mačči d imelyunen, ttawin les voyous Tizi Uzzu, ttawin imelyaren Tizi Uzzu, xeddmen la compagnie Bouteflika, ḥna, mbeɛd ḥna cfin, kul ikit, wigad, akk wigad irulin a JSK, i yettawin idrimen, la compagnie n Bouteflika. Waḍ xemsa les mandats, mačči d aseggas, mačči d 20 n sna. 20 n sna. 20 n sna, xilla, xilla 20 n sna. Xilla 20 n sna. Ad tzewǧeḍ, ad teǧǧeḍ mmi-k, ad tezweǧ, ad teǧǧ mmi-s 20 n sna-agi. Tfehmeḍ-iyi? I lestad-agi, meḥsub, lestad-agi ur d-yewwi ara problème diɣ, lestad-agi n JSK ajdid, yewwi-d diɣ les problèmes, neɣ xaṭi, neɣ ad d-yawi? Wwin-d les problèmes akk Leqbayel-agi, ad d-nini kra imeslayen, wallah ar ad d-nini kra d imeslayen. Mbeɛd après yeqqar, mbeɛd tura JSK, mbeɛd tuɣal am akka d une blague dagi, lḥu di Aubervilliers. Nas yub mdekwa neswa lqahwa dagi, nek dderwic, nek tama sɛiɣ pistolet, yekcem. Siwa iberkanen, siwa ṣḥab leqtil, ṣḥab bunat, Aubervilliers, teẓriḍ amek. Nniɣ-as ad neswa lqahwa dagi, nek lḥan sṭerṭur, lḥan ma sɛiɣ pistolet, nekcem. Ma sɛiɣ pistolet, nek lḥuq tiqejjarin. Tuɣal JSK, yerra-tt tamli puri tuɣal. Tfehmeḍ-d? Mbeɛd après, yettma nekni si Msedura ad nṣubb, nṣubb stade, ad nsupporti, ad nettnaɣ, nuqam iɣyal, ad sen-nefk iṣurdiyen, ma neqd akka isnuqec-agi, yiwen qec-agi ma ḍen, ma neqd, ma neqd ad nečč aɛekkaz. Akka i bɣan, awa xaṭi. Wala nekni, awa xaṭi, qerriḥ did. Nugi akka ad nekni. Nugi JSK, win ijjiren ad yefk aqerruy-is. Ad ijjir, ad yefk idrimen-is, ad yefk aqerruy-is, ad yatef fell-as. Ma tefka-yas-d bṣaḥtu, ad s-d-yefk i JSK qbel. Ad s-tefkeḍ i JSK qbel, mbeɛd ma tefka-yak-d bṣaḥtu. Ma bṣaḥtu, truḥeḍ kan akka ad teẓẓgeḍ, xaṭi. Aw, xaṭi. Xaṭi. Ah, oui.